السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Chers élèves, غادي ندوي معكم على لا تيوري اللي كاينين عندكم في البروغرام ديال البكالوريا. يعني ملي تندوي على لي تيوري سي توت لي تيوري كي سون ريلاتيف للبروغرام اللي غادوزو فيه حاليا البكالوريا في 2020. الوغ غادي نبداو لا تيوري كي هي ريلاتيف اللي ما غنتلحقش لا بوزيسيون ديالهم سي اون فونكسيون ديال الكاباسيتي ديال الميموار ديالي. يعني غنبقى نقول تنكملو منكم كاملين ان شاء الله. لا برومييرمون غندوي على لو بودجي ديال ليتا. الوغ في لو بودجي ديال ليتا عندنا جوج ديال لي تيوري. عندنا لا تيوري ليبرال وعندنا لا تيوري كينيزيان. الوغ لا تيوري ليبرال كتقول لك بان لو بودجي doit être équilibré, c'est-à-dire ما يكونش عندنا ان ديفيسيت. Par contre, كاين ce كيقول لك le déficit c'est un moyen qui permet la régulation de l'économie. يعني ان من خلال le déficit budgétaire نقدروا يكون عندنا واحد الانتعاش في الاقتصاد، تولي عندي une croissance économique, c'est-à-dire qu'il est obligatoire de disposer ce déficit parce que هاد déficit شنو هو في لا باز ديالو؟ ما هو الا des dépenses qui sont faites par l'État afin de générer la croissance. نطلعوا la dépense d'investissement، نقصوا من les recettes fiscales، نطلعوا من les dépenses de fonctionnement، يعني نحاولوا نطلعوا le maximum de les dépenses pour soutenir la croissance. Alors concernant la monnaie, عندي la théorie quantitative de la monnaie. La théorie quantitative de la monnaie, nous avons la théorie de M fois V égale à P fois T. Alors comment je peux la vérifier? Dans l'examen, il dit la théorie qui dit que l'inflation est d'origine monétaire. C'est-à-dire que l'inflation, quand la masse monétaire, il est quand la croissance économique. C'est-à-dire que M3, il est quand le PIB en termes de variation. Il y a M3 أكثر من le PIB, supposons que M3 a la variation de 3% en 2017 par rapport à 2016, ou la variation du PIB, c'est-à-dire taux de croissance, a 2%, à ce niveau-là, 3% كبر من 2%, ou une inflation par exemple qui est supérieure à 0%, c'est-à-dire que quand on parle de l'inflation, c'est 1, ou 0,9, c'est-à-dire que كبر من 0%. Alors on peut dire qu'il s'agit que la théorie plutôt est vérifiée. Si on a le taux de variation de M3, le taux de variation de PIB, ou une inflation pour pouvoir dire que c'est une théorie qui est vérifiée. Alors c'est pour cela qu'on dit que la théorie elle est d'origine monétaire, c'est-à-dire la masse monétaire qui est supérieure, c'est-à-dire la variation d'ILA, l'intérêt des flux qui compte donc, les théories qui sont relatives les politiques économiques, selon les libéraux, selon la pensée keynésienne. Les politiques économiques d'une façon générale et l'introduction des chaînes de contrôle monétaire et budgétaire, comme l'état gendarme, l'état providence. L'état gendarme, c'est que tout simplement l'État ne doit pas intervenir selon les libéraux. C'est que l'État, tout simplement, il doit assurer les formes, plutôt il doit assurer des fonctions les moins minimales, la sécurité, la gendarmerie d'une façon qui est générale, la sécurité, les infrastructures, la police, tout ce qui concerne les fonctions en dehors de l'économie, c'est-à-dire en dehors de la fonction de la régulation. Alors par contre, comme l'État-providence, c'est que l'État doit, selon Keynes, c'est que l'État doit intervenir afin de soutenir la croissance et afin de trouver les moyens nécessaires باش تلقى كيفاش تقدر تسير هذاك الركود الاقتصادي اللي عندنا. خاص الدوله تحاول تدخل من خلال la politique monétaire et la politique budgétaire afin d'assurer une meilleure affectation, une meilleure allocation des ressources, afin d'assurer une justice sociale. يعني تكون عندك واحد العداله الاجتماعيه بلا كوليكت ديال لي زامبو لا ريديستريبيسيون ديالهم et afin de يعني باش نقادو حتى لا سيتوياسيون ايكونوميك، نحاولوا نطلعوا من لا كرواسونس، نهبطوا من الشوماج، نحاولوا نقادو les éléments qui sont relatifs à l'inflation et la balance commerciale. عندي في الدرس ديال الشوماج encore le chômage classique ou le chômage keynésien. Concernant le chômage classique et le chômage keynésien, selon les libéraux, de façon classique ou néoclassique, selon les libéraux, le taux de chômage il est quand même cela dû à quoi? À la hausse des salaires ou le coût de travail. كل le salaire طالع كل ما les entreprises qui متاعهم انهم باش يخدموا عندهم des salariés parce qu'ils considèrent les salariés comme étant un coût. Alors le coût اللي كان طالع يكون moins compétitif، ما يقدرش ينافس المنافسه اللي كاينه. علاش؟ لان الاثمنه ديالو طالعه، من السبب ديالهم هما لي سالير اللي طالعين. دونك بالنسبه لي كلاسيك لي نيو كلاسيك سادير لي ليبرو كل ما كان السالير طالع كل ما كان عندنا الشوماج طالع، وهذا سي ان شوماج
qui troll dans les cas de chômage volontaire, c'est que les gens, il a un salaire les wahab, c'est-à-dire que les gens, les ou bien sûr, il y a d'autres éléments du chômage qui sont liés aux classiques, mais maintenant on se base plus sur le côté théorique, le programme d'IELCOM. Vous devez dire tout simplement que la hausse des coûts de travail, la hausse des salaires va entraîner un taux de chômage qui est élevé selon les libéraux. Par contre, Keynes qui dit que nous avons un chômage qui est purement conjoncturel, il est dû à quoi? À la baisse de la demande. كل ما كان الاستهلاك هابط c'est-à-dire la demande globale de façon qui est générale كل ما الاستثمارات غادي يكونوا هابطين حيت خاص الشركات باش يقولوا انني غنزيد نستثمر بالنسبه لهم خاص يكون الاستهلاك المرتقب غادي يطلع يعني الا قلت انا كعندي شركه وقلت بان الاستثمار قلت بان الاستهلاك غيطلع من 3 شهور كنمشي نشري ماكينات ونخدم عباد الله باش ملي يطلع الاستهلاك نلقى ما نبيع ليه دونك هنايا كنعرفوا سولون 15 قالنا كل ما كان الاستهلاك مستوى الاستهلاك هابط كل ما مستوى الانتاج والاستثمار غادي يكون هابط كل ما كان طول الشوماج غادي يكون طالع دونك عاد عندكم لي ريجيم عندكم لا بارتي اللي فيها لي ريجيم راه بيان سور هذاك راه ملي تندوي على لا كونكورونس بيغ بارفيت وملي كنكون تندوي على المونوبول اي تو سو سون دي كالكول كي سون ليي لاناليز كي هي ميكرو ايكونوميك ما ندخلش معكم في هاد لي ديتاي باسكو ماشي ما كيدوش عليها كوم ايتون في اون بونسي تيوري وغنهضروا على شنو قالوا هادو شنو قالوا هادو مي باغ كونطخ لي زيليمون تيوريك اللي دويت عليهم دابا راهم اللي عندكم حاليا في البروغرام ديال البكالوريا n'oubliez pas que كاينين دوطخ تيوري كي سون ريلاتيف دي شابيتر اللي حيدوا لكم اللي غندويو على ادم سميث ومن غندويو على ريكاردو غندويو لا تيوري ديال غوستوف ديال سامير امين تو سو سون دي تيوري عندكم لي تيوري كي سون ريلاتيف للديفلوبمون حتى هما من بعد ان شاء الله حتى العام الجاي ندير لكم فيديوهات فيهم باش ما نتلفشكم باسكو هنا ما عندكمش بروغرام دونك كيف ما شفتوا هادو سي كلكو زيليمون اللي هما بريمورديال جو بونس كو ما نسيت والو حاولوا تخدموهم وحاولوا تفهموهم وحاولوا تقلبوا عليهم في الكيسيان باسكو سي تري امبورطون في لي فغي وفو غتلقاو دي كيسيون كي سون ريلاتيف لا تيوري بزاف ماشي اللي شرحت دابا كان معكم امين نصر الله ومرحبا بكم في هذا الفيديو ان شاء الله نتلاقاو في فيديو